lupa ya, subscribe channel YouTube-nya Denny No Sensor. Salam dari Hong Kong. Bye-bye. Yang surang tadi kan? Yang Pukuak tu surang nampak ini, ini ateh. Dari buka tenda tadi, buka tenda pita tadi, nomor 5. Nek katonyo yang pukuak tu putiah, nek surang tingga kateh. Nah, tompel, tompel urang murai kan? Pukuaknyo surang nek putiah, nah. Ah, iyo, kali mah, iyo tinggi mah. Tanyo juragan ko, ko. Topek bos ya. Hah? Topek limo angko ya. Topek nomor angko ya. Topek limo angko ya. Asik. Caliak ko, ko. Nampak samuik tu? Dek tadi buka tu. Buka kaduo. Buka kaduo. Oh. Buka kaduo awak di muko dia. Nah. Muko dia. Lo. Lah buka. Ya. Di belakang ko, ah, lah buka. Oh, kok lun awak di tongah, ha? Yo. Lah buka. Ah. Ba? Pondok tu? Di pondok. Yo. Yo, di pondok tu ado kondik siko di Balopeng. Tadi kato tu. Di Unteng Pita nak, sudah tu yang pokok pa Unteng Pita tu ado kondik dalam kandang tu, Balopeng cek ni. Oh, tadi ya. Oh, gitu, betul, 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 betul. Satu, duo, tigo, ampek, limo, ampek ni. Alah, lamo kami tu. Enggak, ni siko kejar, Pak, dia mesti tak, dia siko. Apa ni, siapa ni? Apa situ? Ada korang lari ya? Kami main kejaran ni, cari. Enggak, main itu, dia kejar, dia kejar. Kejar ni, situ lari dia. Sekarang malah lebih ke konek sini tu. Hah? Lebih ke konek sini. Yo, tadi jalan tu tang karambia tu mah. Nah, terus. Tang karambia tinggi ciek tu. Enak susunan. Nampak susunan tu? Susunan tu. PO nak nampak lah jauah. Tu salah awak kalau tagak jauah. Mangko awak di channel awak tu nak ado buang namo PO tu lah. Wah, yang apo di, hitam ni masuk dalam tu. Iyo. Ah, tu lah, pakai sudah lah. Ambiak lah. Tadi puncak apa? Ah, tu ya, kita ajaran dulu. Makasih tu. Mari kita masuk lah. Mantap. Gelis di. Gelis. Gelis. Nah, naik ke ateh. Iya. Mincong tu. Tibo di puncak. Tibo situ, tibo. Tadi ke ateh. Tapi nyo nak memasuki jalur. Nak masuk jalur, ya? Iya. Oh, di situ. Nambek, tambek urang jalan ni. Tapi yang mana sampai, ya, lah. Tapi ndak, ya. Udah PE yang mana. Terus dia buka kelima, ya. Nampak, ya, sekarang. Dari jalan dakek kan, Oke. Halo. Ado cuma ketek baliak nampak tu, kan? Abang tu ubek baliak-baliak. Abang tu ubek dah baliak-baliak lah. Nah, siku tu lah ya, cuma ketek tu ya. Ya. Nama? Alah, baliak dah. Kurang ciek lai, mana?